ṣe èèyàn kẹjá sọ o. Alárẹ̀mú ṣe èèyàn kẹjá sọ o. Ṣàràfàdíìnì ṣe èèyàn kẹjá sọ o. Alárẹ̀mú ṣe èèyàn kẹjá sọ o. Onínúure àhóe, onínúure oníwà tó tutù lárẹ̀mú. Alárẹ̀mú ṣe èèyàn kẹjá sọ o. Ìbànújẹ́ tó ní o, Àgbékẹ́ Ọlámọríbà fọlọ́run ọba. Ìbà fọ́kọ́dá ayé àṣẹ̀dá ọ̀run, ọba tó mọ̀ mí tó tún mọ̀ mí. Ìlàyé aláwùrà bí ọba tó mọ̀ mí tó fún mi lóhùn ẹnu mi. Torí onínúure mà ní mo ṣe wá o. Ṣàràfàdíìnì Àrẹ̀mú ọmọ Afúsá tí ń ṣọjọ́ bí lónìí òun lẹ́hàn látẹ́jú. Aláṣẹ Dollars Plastic tí ń ṣọjọ́ bí lónìí o. Ọmọ Aláàjì Bashir dákun máa gbóhùn ẹnu mi, bàbá ìbejì. Torí tọdún bá ti dé pèrègùn àmọ́ máwọn tuntun wá sílé ayé. Ọdún kan ò wá lè dé o. Ọdún kan ò wá lè dé ká má ṣe rọ́mọbì lórí àtẹ. Happy birthday to you o. Ṣàràfàdíìnì ọmọ Afúsá máa jẹ́ mi ní gbèdégbèjọ. Àwọn àbúrò rẹ ló ní kí ọ. Àlífàyọ̀ ní kí ọgbọ́n ṣe ẹ̀ ò ní mo túráyà wá ní máa kí ọ ní gbèdégbèjọ. Wọ́n gbọ́ ti ṣọdún èyí o. Ó ti ṣọdún èyí ọlọ́run ọba jẹ́ òṣè mi sí wọ́n pé ń bọ délé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ Ìbàdàn ṣá nílé o. Nílé Olúyọ̀lé níbi olè tí ń gbé jàre ohun olóhùn. Arólú owó ni wọ́n máa régún sí mọ́délé ọkọ̀ tẹ̀níta àná tí kálukú jọ ọ̀yà rẹ̀ lójú. Ìbàdàn ẹ̀mẹ̀sì ọ̀rọ̀ ẹ̀ ògọ̀. Ogun ọjà kókó Ìbàdàn rí olórí ológun ni bàbá yín. Ogun ọjà kókó Ìbàdàn rí olórí ọlọ́rọ̀ ni bàbá yín. Ìlú Àjàyí, ìlú Ìbíkúnlé, ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹrin lójú ogun ọwọ́ kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bí ìjà. Lágboolé Aláòdì ọmọ abíákú fikú ṣe ní àwọn ọmọ òyìnbó fẹ́ kó sọ̀nà. Ọmọ ẹyẹ ní òjòjú ògè ọmọ Aláòdì tó bá ṣàbòsí. Ọmọ Aláòdì tó bá ṣàbòsí ẹyẹ ní ojú rẹ̀ jẹ́. Alárẹ̀mú o, Àrẹ̀mú owó ní tán lọ́wọ́ rẹ̀. Ọdọọdún ni lásán lógúnlógún, ọdọọdún nìkan sọ lọ́gbọ̀nlọ́gbọ̀n. Ọdún kan ò ní lè dé o. Ọdún kan ò ní lè dé o. Ká má ṣe rọ́mọbì lórí àtẹ. Ó ti ń dára fún ẹ títí láéláé ni ó máa dára lágbára Ọlọ́run ọba. Ǹjẹ́ tó bá níta ló ń kọrin ewì látẹ̀ẹ̀kan máa pé mi là Àgbékẹ́ Ọlá Ìkòyí ẹ̀ṣọ́ níbi ẹ̀rù fìsànfìsàn.